Welcome back to S&S Kesana apho sithetha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Yebethu nani le nto yethu yoba busy ayikho right because what do you mean ba I've been on isimulanyana break ndibuya kuyaxokozela kuyaphithizela kuYouTube. So sana ndizafuna uqala ngale kaBabes Wamachangura sisabaqinileyo kaBabes Wamachangura and uOwami. Hayibo sana caba uOwami uye wenza i-review yakhe, an-honest review yakhe ngo-Forever Living esitsho uba hayi sana into kaForever Living ingathi nje yi-curse. Ndizawusebenzisa amagama am, andizusebenzisa wakhe. Ingathi hayi sana yi-curse because usebenzela wena as i-downline usebenzela lo mntu phezulu uflorisha sana nibukele laa mntu not useba ninomona but i-reality mna guys I also joined Forever at some point and I remember we joined, we supported our friend Takabawo. To be quite honest, she is very, very far today. She's doing well. She's got properties, not property is cheap, but mna guys, I struggle to even uba recruit umntu one. But for me, sales were working. I was doing very well when it comes to e-sales, but when it comes to this thing of recruitment, it was not for me. And I also joined the perfume core. Also didn't work with regards to e-recruiting. Recruiting is not my thing, but selling is my thing. And unfortunately, in those things, you make money kupi kulom recruit. So I do understand where Owami was concerned. Hi, Bosana, Babes Wamachangura. Did she not come and body shame abantu? Sana ibabiza ngoba baneempundu ezi-10 kwaze kwatsha kacima. Baba uyamazi ke owami yi-queen of going down. Yeva hayi wamlanda Toto, wamlanda wamravaza sana watshila ngaye phantsi. Ndaqonda uba sana nam ezomXhosa ayikho le nto ebeyithetha, ayinabuXhosa ayinabukhaladi ayinabuTswane, le inenyani kuphela because uye wageza ugezelela sisi owami sana wathi hayibo sana utsho ngobuso bu-10 kodwa owami sana wapay attention to i-detail mntakabawo. Okay, masime ke ngoku ngowami. Sadlula kuleyo. Hayi jonga khange ngamyeke umrhuqo kuye bemrhuqa. Qha sana xa ndithi kutshe kuYouTube ndiqonda uba ndiyonqena because ndibhizi. Mamela ke ngoku enye into eye yandothusa kule veki esiphuma kuyo. Guys, izitori ezithetheke ngothuso. Guys, ndiyoyika uthetha ngothuso because uthuso kaloku ngulo kuthiwa unamagqwetha asebhara. Kuphi kulaa ndawo? Kuthiwa eMarshall Towers, not eBhara guys. eMarshall Towers abhalele uSims right. uSims caba ubha uTwitter abafakile. Yho guys, ndaba zabantu zimandi phasa sengxakini. Kuthiwa babhala abantu besithi hayi sana le nto yokuthengiswa kwabantwana bethengiselwa amajingxeba. Yintoni abantu abadala? Ethengiselwa amadindala, amajingxeba, amadoda amadala. Kuthiwa imali ezinye abantwana bapostile uba hayi kaloku uthutho imali ethile ntonto. Uthutho mos yikholigi yethu apha, sisebenza sonke apha. So guys, iyaleja yonke le nto. Mna sendiyabazi uba what transpired after uSims eye wathetha ngaloo nto leyo. To be quite honest, uSims ebemprotektha uthutho but esithi hayi not mayithutho ntoni. Edityaniswa ke noIno, uyamazi ke uIno, uyamazi, sister of the show when it comes to intetha ezinjeya. Wasoloko engaphumi ephungulelweni. Yho akaphumi nentombazana ephungulelweni uIno, akaphumi tutu kwiinto ezinjeya ezikumila kulo lahlobo. Asithi wenzeni but sendiyatsho uba qho xa kuthethwa into uba hayi unikeza ngabantwana usoleke khona amantombi amatsha afuna ungena entweni, afuna uya ezipatini, are-willing. Yabo, umntu funeka abe willing and yabona ezaa zinto zinjalo. So uSims was actually besithi hayi le nto lenu niyenzayo yoba nifuna abantwana abancinci abafresh aba-willing nibathengisela amaxhego ashola ayikho rayithi. Buya uthutho ke sana buya nalaa leta yakhe ke. Nkosi yam, ucinga fana uSims uye wathula bhabha. Angathuli uSims, wabafetsha qala emagqwetheni uyowuqhina kuthutho. Sana uthi kwa bandibhalelwe ngamagqwetha sana uyahlebisa doll.
Kuhlebisa wena, akuhlebisi le nto uyenzile, kuhlebisa wena amagqotha akho ondilanda kuTwitter. Uthi sana, ii-formalities anizazi. Uthi bendisithi noko ingqondo yakho iphakeme, iphangalele, khandiqonde uba incinci kangaka. Qonda ake sihlala apha eMzantsi because phaa phezulu ku-very hot. And ke mntase kungaqhuma kubasiwe, mntakabawo, awusoze umane uphikwa, umane unukwa. Guys, andifuni uthi wenze ntoni okanye wenze ntoni, mna ngakulinganisuwa namahla. Kodwa mna bendidla ngozibuza, siyamthanda ke, we love her so much la endlini. So my sister introduced me to her. So each and every time bendidla ngozibuza uba le ntombazana iyayihamba into ekuthiwa kukutravelisha. Iyayikhenketha into ekuthiwa ngamazwe. So behleli sizibuza uba lo mntana wenza ntoni for ngaphandle koJuJuba, because uJuJuba siyamazi uyabhatala and siyambona ukuthi uyasebenza nee-brands ezinkulu, you understand? But besihleli sizibuza nodadewethu uba yibethu nani, lo Jujuba sade sasazincama saqomba make sizothetha ngeendaba zabantu. Lo Jujuba uyabhatala because abantu bayatravelisha. Abantu banyuka besehla sana bayamale. Uyayiva? Yho, abantu sana bayayithanda. Mna zange ndava zitori ngalaa mntana kuthiwa wenze ntoni, kodwa bendihleli ndizibuza umtravelisho lungaka uyaphi, imali engaka. But ke kulaa nto simze besitsho ke bana mna bendicifana uphuma kwikhaya eliqoqekile, nam bendicifana kwezomnotho. Bendicifana nam ungumntu ophuma kwikhaya eliqoqekile kwezomnotho. But ke xa sekuvele ezi zinto zingaka eziyethusa, guys, I don't want to lie. Anditsho uba kutheni, but ziyethusa. If ever nyhani ngabe nyhani uyabandakanyeka, hayi uyabusiphoxile, uyabuphoxa abantu abaninzi. It could mandithule mangathethi into ezininzi because ndizothetha izinto ndibhalelwe nam. It could even make sense when it comes to i-friendship yakhe noXoli, because uXoli Gqabashe was ebetshintsha, ebetransitioner from la life wabo fast because bebehleli bahamba bonke, you understand, to ulife wakhe yabona wobuKrestu and all of that, ntoni. It could make sense because okokuqala aba bantu zabaxatyaniswe, zange kubekho thi sixabene, and uXoli watsho ngenye imini wake wathi uba guys, you outgrow each other because of i-interest zenu azisekho the same, which I understood very well there. So I'm not saying ukuthi kwenze njani, but nje sendiyahlangahlanganisa ukuthi I wonder, like ndiphoxakele, if ever le nto kaThuso ingaba yinyani, ndiphoxakele sana, uzova intliziyo yam uzoyibona uba injani, uzoyiva. Hayibo sana, and koku nanku uSims namhlanje crasha out on because I was watching her last, I think it's her last video about abantu disrespectayo, abantu perceive as nothing, ntoni, as i-content creator, ingathi she amounts to nothing. Guys, masiyeke le nto zenza ngcono. Yho, hayi sana. And I like the fact that she had other people that has done like good things for her, that has been there for her, which like Onaledi, the Malela sisters. I love them. I love Kat so much. Onaledi, Tato Fox, and those were the days where we used to watch about Tato Fox and YouTube, saying YouTube abo Kat. I remember Kat when Kat starting telling stories. Also, she was inspired by Tato Fox. Like wababala Gugu, like the people that have done good for Sims, but there is these little ones abafikayo abacingafana bamklokile life according to what she was saying, like abolerato ba isana uzodisrespectwa ngabantu kanjena nakanjena. Guys, size apha ku-YouTube sazozicelela aba bantu bathethe ngathi. Unfortunately, xa sibeka ulife wethu like this, okanye sisiza apha sizothetha apha so that abantu bebe ne-opinion, and i-opinions abantu so they will never always be what we want okanye what we expected. Like sometimes zingaba good, but kuzawubakho uyi-one uzawuthetha into ephambeneyo, and then aba bebencashile batsho uba i-crowd yakhe ivumbuluke. At some point we just need to have the emotional intelligence. At some point vele bazawuthetha abantu, size apha zizozi-exposer, so umntu makathethe nafuna uthetha noba angageza thini, and sana xa kegeza umntu uyakwazi masovele umbhloko uphume kuye.
And ke ngoku wathetha into yobana bayisana osneezy uthi athi umntu ekubone ngathi akakuboni umama we-snacks like iyadisappoint uthi hayibo sonke silapha sikwi-content uthi bacinga fana babhethe nyhani ke ii-vloggers nee-lifestyle content creators ziyathanda ucinga fana uba zizi-celebrity ezitheni nabanye abantu like I went to so many shows. I remember I went to the show, yeah, the Nande and Nande show, the 100K thing and Nande. I remember at some point, Ukuku was about to talk. She was so disrespectful. She said shh to people. I'm like, there are older people here. Like she was laughing the entire time, sitting there and talking while the other speakers are talking. But then when she wants to speak, she wants to come and talk. Daxon basana kukuntombi. Like I don't want to lie, I do like uSnekuku so much, but I felt ba unayindawo esileyo xa ifuna. Because lapha, yeah, there were older people than her. Guys, I so wish as abantu abamnyama imali ingangeni engqondweni yethu. Because this whole thing of thinking you are better than the other person, it's that thing uyozicingela uba imali xa sekungenile ucinga fana imali it's everything. Thina abantu abamnyama we singabantu because we respect umuntu for who you are, not for what you have. Like kule nto kaSims yaqonda yosana Sims, sorry babes. Sorry, because wow. And mna guys, I've been following Usims SNA. Sims still had that red. I remember one movie to the red background room, yakabo husband and all of that. Life guys, uyachinja life awuhlala umhle kokoko. If ever wakuhlala umhle sana, happy birthday Beyonce. Oh wait to life usana uyaqhuma today or the other day uphansi. So I remember we used to watch Usims. She is the most person benga fane athethe kaku. Yabona owami and undivoti. Those people, but they're brutally honest when it comes to they just give it like that. When it comes to Sims uphila protector. I really like the way he entertainment and Sims uthathe ixesha elide compared to the other YouTubers to grow because of indlela angayo. Hayi sanogeza guys, sanogeza. Sanos-undermine. Yo, sana. But ke, that's all from me to you guys. Ndibuyile akekho umseleko ngoku andiyazi sizawuthetha ngantoni but we will figure it out. Okwangoku sabe sithetha ngeendaba zabantu konje kubuye nemadlanga mhlawumbi we'll talk about imadlanga but imadlanga sandifuna ube ne-5 hours okanye ube ne-8 days yonke. I mean 8 hours yonke umamele umadlanga. Guys, we are busy, we've got other things going on in our lives. But ke sizawuhlangana bantase. Please do not forget to like, share, and subscribe. With your comments, Kobe. Umntu uye kuba inhuman. Khayeke ufuna uba sisilwanyana when it comes to your comments. You can always be or criticize but still ngendlela enothando. Kuthiwa yintoni? Constructive criticism. Siyayamkela but khawukube nendlela. Because nathi apha abantu sibanyashi ngathi ayingobantu. We talk about people but we still respect the fact that ngabantu. Naba sithetha ngabo apha benze ezi mistake, they're still human. So mna umuntu ogezayo apha shem ke ndivele ndimthi block niphume kuye because hayi mntakabawo hayi bangapha how many million of people abalapha eSouth Africa nabukela uYouTube andizoluza ngosuke umuntu oyi-1 ageze because umuntu oyi-1 uba yityhefu uyaspoila uba sispoiler uba sispoiler andizolunga bye bye bethunani the way ndinikhumbula ngakhona ayithetheki.